Yawng ngwipyaw nhtoi rai u ga, amyu baw sang ni a bat shagu na shiga lamang Jinghpaw nsen kaw nna kabu gara shakram dat ga ai. Ndai ahkying aten hta Wunpawng mungdaw kata na shiga sumroi mabyin ni hte ningmu amyu myu ni hpe tang madun mat wa na re. Ndai shiga ni hpe Dadinne Media ကွန်ရက် shi sawk ni kaw na tang madun tawn da ai re. Hkawm sa hkawm wa ai lam naw yak hkak nga ai a majaw, n jang yang ginwang gaw ra ai lam ni hta yak hkak nga ai nga nna, buga masha ni tsun nga ai. Sammung dingdung daw munggu ginra hta na majan ni gaw ya aten du hkra naw byin nga ai re. Yangon muklum hta nga ai Wunpawng myu sha ni a hkrum zup shara rai nga ai, Jengphaw Myen ngu ai Wunpawng htunghking lusha seng a lam hpe mung tang madun mat wa na re. Mali hka hte n mai hka masup a lahta hta nga ai n jang yang ginwang gaw, ginwang langai nga timung, hkawm sa hkawm wa ai lam hta yak hkak ai a majaw, ginwang kata hta hkamja lam, hpaji lam ni hta mayak ni law law nga nga ai lam chye lu ai. N jang yang ginwang gaw, hkarang lam, hka lam hkawm sa ra ai re majaw, hkawm sa hkawm wa matut mahkai lam hta yak hkak ai zawn, galaw lu galaw sha ai lam hta mung, manu jahpu laja la ai majaw, yak hkak nga ai nga nna, katut masha langai mi tsun nga ai. လမ်းပန်းဆက်သွယ်ရေးပေါ့နော်။ ဟိုက ကားတွေက လိုင်းကား သိပ်မရှိဘူးဆိုတော့ အဲ့ဒါ နည်းနည်းခက်ခဲပါတယ်။ ကျန်းမာရေးလည်း ခက်ခဲတယ်နော်။ အဲ့ဒါ ဟိုက ဒီ လမ်းပန်းဆက်သွယ်ရေးက တို့ကူးရတယ်နော်။ ဒါ တစ်ခါတလေ သုံးလေးရက်မှာ တစ်ခေါက်ပဲ ကားရောက်ပါတယ်။ အဲ့ဒါ ခက်ခဲပါတယ်။ ဟိုက ကားခ ဈေးကြီးလို့ ကားခ ဟိုက ဖောင်းလဲ 900 ဖောင်း စက်ခလည်း ဈေးကြီးတယ်။ အဲကြောင့် ကားခလည်း ဈေးကြီးလို့ အဲ့လိုဈေး ဟိုက တစ်ဝက်ကတော့နော် အဲ့လို တင်ရောင်းရပါတယ်။ Asuya kaw nna n jang yang ginwang hpe, ginwang langai hku masat nna, bawng ring lam ni galaw timung, tang du ai lam yawm nna, buga jawman masha ni gaw, shanhte hpe shingdu jawn da ai zawn nga hkam sha nga ma ai nga nna tsun wa ai. ကျွန်တော်အမြင်ဆို နည်းနည်းပြောရမယ်ဆိုရင် အခုလက်ရှိအစိုးရက နည်းနည်း ဟို လျစ်လျူရှုနေတယ်လို့ ကျွန်တော်မြင်ပါတယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုရင် ပြည်သူလူထုတွေ ဘယ်လိုခက်ခဲနေတယ်၊ ဘယ်လိုလုပ်နေတယ်၊ ဘယ်လိုဖြစ်နေတယ်ဆိုတဲ့ သားသမီးကိုမကြည့်တဲ့မိဘနဲ့တူနေပါတယ်လို့ မြင်ရပါတယ်။ N jang yang buga masha ni hku nna gaw, ginwang langai hku nna masat ya ai hta, ginwang masha ni a madung ra kadawn nga ai, hkawm sa hkawm wa matut mahkai lam hpe she, lawan dik ai hku htuk manu wa hkra, galaw shangun mayu ma ai re. Hkawm sa hkawm wa matut mahkai lam hkrak yang she, hkamja lam, hpaji lam, hpaga yumga lam ni hkrak wa na rai nna, dai aten hta she, ginra kata bawng ring lam ni hpe tang du hkra galaw lu na re ngu kam ai lam tsun nga ma ai re. Sammung dingdung daw munggu ginra ni hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung KIA shanglawm ai, Sammung dingdung daw FUA jap hpawm hte, Myen mung asuya hpyen jap lapran na majan ni gaw, laja lana byin nga nna, dai majan a majaw, laknak kaba pala hte, sanat pala nkau mi, Miwa mung kata de hkrat kapaw ai lam byin nga ai hpe chye lu ai re. December shata praw 1 ya shani byin mat wa ai majan a majaw, Miwa Myen jarit, Miwa hkran man hai mare maga de hkrat kapaw ai nga nna ginra masha ni tsun ai. Dai majan a majaw, Miwa myu shayi num langai pala hkra nna asak sum mat ai lam hpe mung chye lu ai. Miwa Myen jarit mayan hta gaw, Miwa mung asuya pya da, hpyen jap hte shimlam hpring jahkrat da nna, jarit mayan ni hta laknak kaba ni, hprigang mawdaw ni, amyawk jap ni du taw nga sai lam hpe mung, munggu ginra masha ni kaw na chye lu ai re. Munggu ginra hte hpawn, Muse deng 5 ginra ni hta, Myen asuya hpyen jap kaw na, nbungli ni jai lang let gasat gala ai lam ni galaw nga ma ai nga nna, Ta-ang TNLA shiga magam jat hkam, du up, Mai Ai Jaw kaw nna madi shadaw tsun wa ai. Myen asuya hpyen jap gaw, munggu muklum kata hta pyeng li ni hte bawm gap jahkrat ai a majaw, munggu ginra kata na nga shara nta ni law law, wan hkru hten za mat ai lam, ginra masha ni tsun wa ai re. Wunpawng mungdan Myitkyina muklum hta hpaw ninghtan jat ai, hkumhkrang bai shamu shamawt ngang kang ginra hpaw poi hta, hkumhkrang n byen n chyawn ai ni a matu jai lang ai lagaw sawt hta, jai lang ai plastic gaw majang hpring re ai lam, lagaw sawt galaw ai lajat, lagaw sawt shakap na matu chyam shakap ai lam ni hpe mung sang lang dan mat wa re. Myitkyina muklum Tsirung kaba hta hpaw jat ai hkumhkrang bai shamu shamawt ngang kang ginra hpe ICRC hte hkamja dap ni rau pawng nna, November shata 30 ya shani hta hpaw ninghtan jat ai re. Dai hpaw poi hta, Wunpawng mungdaw hkringmang daju Doctor Hkyet Awng hte, asuya dap kaw na lit nga ai ni sa du shang lawm ma ai re. Lahkawng lang ngu na Wunpawng mungdaw lutdaw a, manga lang ngu na zuphpawng lahkawng ya nhtoi hta, ndai ten ginra kata hta jai lang nga ai wan mita manu hpe, shayawm na matu masing nga n nga lam hpe, Waimaw ginwang Mera lata ginra masat lahkawng a, mungdaw lutdaw dat kasa langai kaw na san jahkrup mat wa ai lam chye lu ai. Wunpawng mungdaw kata hta na wan mita manu gaw, Myen mung ting hta manu law dik htum rai nga ai lam hpe, ginra masha ni tsun nga ai re. November shata 29 ya shani hta galaw ai, Wunpawng mungdaw lutdaw zuphpawng hta dat kasa 53 kaw nna 47 sa du shang lawm ai re. Dai zuphpawng hta hkawm sa hkawm wa matut mahkai lam, hkai lu hkai sha lam, hka majim ni hte hpawn kaga shawa bungli ni a matu mung bawngban jahkrup mat wa sai re. Wunpawng mungdaw Myitkyina muklum a hpawng de shara ni rai nga ai, mung shawa Ginsup Wang, Wanlen Daru, Awng Nan, Mawdaw Daru hte Manau Wang ni hta myu shayi ni hpe mazut roi lit ai lam jahkring na matu, mung shawa ni chye hkra yaw shada let, ga hkrang hte hkrang shara shamu shamawt ai lam langai hpe, November shata praw 26 ya shani galaw mat wa sai re. November shata 25 ya shani hta ang ai, myu shayi mazut roi rit lam jahkring nhtoi hta, myu shayi ni hpe hkum shan mazut roi rit lam hpe ninghkap ai ngu ai, ahtoi nsam palawng, sumpan hpraw ni hpe bu hpun sumraw ai lam ni hpe mung mu lu ai re. Myitkyina muklum sha n-ga, Myen mung shara shagu hta mung, myu shayi mazut roi rit lam jahkring nhtoi hpe galaw mat ai lam chye lu ai. Shakawk kata wanmang ntsa hta, dumsu shanghkak samai a sama gaw hkawm taw nga ai re. Ndai shanghkak samai hta sau sep kawp n bang ai sha, mahkaw nam, shingtawn pan, mawau si jahkraw, magram, majap, shakau hpraw, shanam ni bang nna shadu da ai re. Ndai shap mai hpe mu ai hte rau, Wunpawng mungdaw kata hta ngu na gaw n shadu ga, ndai gaw Yangon muklum kaba a shara langai mi hta re. Wunpawng htunghking lusha jet jet ni hpe Yangon mare kaba hta mung lu mai nga sai re. Ndai zawn e shingdim pan ni, ndai zawn e mahkri jahkraw ni, ndai majap jahkraw ni, anhte de na majap jahkraw she mu ai, nang de na majap jahkraw n mu ai, ngu jang she ndai namsi jahkraw ni i, mawau si, mawau si jahkraw ni, ndai baw ni gaw ra ai, ngu jang she ndai magram ni, machyang si ni htet la ra. Wunpawng htunghking lusha jet jet hpe Yangon hta lu na matu gaw n loi la nga ai. Hkawm sa hkawm wa matut mahkai lam yak hkak ai lapran hta na, Wunpawng namchyim jet jet mai lu ai ndai seng gaw, Yangon mare kaba hta du nga ai Wunpawng myu sha ni a matu, teng sha manu dan dik ai shara rai nga ai. Wunpawng myu sha ni a ginra marit ai lam hpe shawai na matu mung, Wunpawng ginra ngu ai hpe Yangon ginra hta na myu sha ni sha n-ga, mungdan shagu na myu sha ni hpe shachyen ya mayu ai a majaw mung, ndai seng hpe Jinghpaw Mye Wunpawng Htunghking Lusha Seng ngu nna mying jaw da ma ai re. Ndai seng gaw Myen lusha hte n hkau chyap ai ni a matu, sha mu shangun ai shara langai mung rai nga ai. ကျွန်တော်တို့က ဒီလိုမျိုး ပိတ်ဥတွေနဲ့ နောက်တစ်ခုက ဒီလိုမျိုး ငရုတ်သီးထောင်းနဲ့ပဲ ကျွန်တော်တို့က ဒီလိုမျိုး စားခဲ့တဲ့အခါမှာ သူတို့ချက်ထားတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော် မစားတတ်ဘူး ဖြစ်နေတာ။ ရိုးရာကချင်စာပဲ စားနေတော့ ဒီကျွန်တော်တို့ ရန်ကုန်မြို့မှာ ရောက်လာရင်လည်းပဲ ဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရိုးရာထမင်းဆိုင်ကိုပဲ လာရှာစားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ It's just special, I guess, unique for me. I love it. I love the flavor. It's something that we cannot find in Europe, in any country, especially in Italy. So for me, it's something really, it's a joy to be here and try, experiment, and feel new tastes. It could be very spicy and tasty. It's a strong flavor. I like this kind of food. I like the curries and these things that I cannot even well understand what it is. It really interests me a lot, really. Ndai seng hta gaw, Wunpawng htunghking lusha hta lai na kaga lusha ni n dut ai re. Yangon zawn lusha seng law dik ai shara hta, Wunpawng htunghking lusha seng ngu nna, masha ni chye wa hkra shakut ra ai lam gaw, n loi la ai lam rai nga ai. Malu masha lam hta, grak rai ai sha n-ga, ndai lusha seng gaw, Yangon muklum hta nga ai Wunpawng myu sha ni a hkrum tsup shara mung rai nga ai. Hkrum tsup ai shara, Anhte npawng sha ni mahkrum hka, shada da, galoi du ai mung chye hkat, hpa majaw sa i, hpa baw ra majaw sa jang, anhte lu jawm krum hkat de le, lap ma wa i, ma ni na matu, jawng lung na matu, hpaji lam na matu, rai tim, gara gaw gara hku i, kading gara, maigan hkrun lam sa wa na, dai shaloi hkan e timung, lai wa sai ten hta gaw, anhte hpang buga de mung grai, grai ngan ai katsu kabrawng grai yak chyat ai le i, ma ni mung kadai mung maigan sa na matu grai she ten hta gaw lai wa sai, nga ni ram hkan e kadai timung i, shang shang pru pru, dai majaw n shut n shai u ga, anhte shada da mu hkrup ang hkrup jang gaw, tsun shaga na lam madun dat ya le i, dai zawn re, nkau mi gaw tsi tsi sa ni zawn re ni mung nga ma ai. Tinang mai byin ai hte i, nang gaw jawm karum shingtau, tinang gat dut sha ai sha hta n ga le i. Tinang a ginra de marit yang, Wunpawng htunghking lusha ni sha mayu yang, aloi sha mai mari sha ai majaw, Yangon du nga ai Wunpawng myu sha ni myit dik nga ma ai re. Lai wa sai manga ning daram kaw nna, Wunpawng myu sha law malawng Yangon muklum de sa du nga ai lam hpe maram lu ai nga ma ai. Ndai ten hta nga yang gaw, Yangon muklum kata hta Wunpawng myu sha 6000 jan sa du shanu nga ma ai re. Buga ginra hte tsan gang dik ai shara hta sa du nga ma ai Wunpawng myu sha ni a matu, Wunpawng mung hta na arung arai ni mai lu ai seng ni nga ai zawn, shanhte shada da mung jahkring hkring hkrum tsup ai lam ni galaw let marit shawai nga ma ai re. Wunpawng myu sha shingwang kaba wa ai hte maren, Yangon muklum hta mung, Wunpawng htunghking lusha mai lu ai shara ni mali manga nga wa sai. Lai wa sai lahkawng ning kaw na Yangon hta myu sha lusha seng ni tsawmra law wa nga ma sai re. Teng ai lam langai gaw, ndai zawn htunghking lusha seng ni nga wa ai lam gaw, tinang a buga ginra hpe kau da let, prat a galu kaba lam hpe tsam hkawm nga ai myu sha ni a matu, n nga n mai ahkyak dik ai lam nan rai nga ai law. Jinghpaw nsen shiga lamang hpe yu n-gun jaw la ai, nu wa hpung shawa yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, du na bat na shiga ni hpe mung yu n-gun jaw na hpe kam let, ndai bat na shiga ni hpe ndai kaw hpungdim dat sai hku re, yawng hpe grai chyeju kaba sai.